Iqnan khawf tiqpov, aqyuif aqnyir maernmr tsawq aqdui aqkaqzaq hajawr-eu mir-anr, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqdoe-ir nyani, tiqpov par tanqjoe lar-eu jeq pyeuf ma lawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu gar jawr-eu khawf, yawqha-euq aqkaqzaq pyeuf-awr yawqha-euq maernmr pyeuf-eu mirnae, ghawqshaq gaq mir-a. Aqdui aqkaqzaq aqgeu gar jawr-eu khawf, aqkaq tserkaq tiqkaq pyeuf-awr nae, nuinoeq maqdur-eu khawf, jawrkhanq maqdur-eu khawf aqkaqzaq ma. Nuinoeq maqdur-eu, jawrkhanq maqdur-eu laer aer-eu teu-aq, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq tiqjeq noeq-awr yawdaef yadaef mae. Tiq ghaq tiqkhanq-anr jawr-awr nae, aqdui yawdaef daefluf ma. Laqbuiq mirkhanq, ma mirkhanq, Lav mirkhanq, arlawq Vietnam mirkhanq, Taiq mirkhanq-anr jawr-awr nae, aqdui yawdaef daefluf-eu aryamq-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-awr, maeqhu paw aqdui yawdaef daef davlef-eu gharduq ghaqshuif yanya ni, aqdui tiqkawv lof-aer dzoerlar-euq jeq pyeuf ma. Heupov aqdui dzoerlar-euq heu-aq, heulof-aer bishif mawf mir-a. Ghawqmyanr maqghae-aer aqduimaf-euq gharduq khof yawshuif, arlawq, khof oer hawr-eu khof shuif dovle keuvlar-euq mirnae, khof shuif khof oer aqdui daeq-awr yawdaef daefluf ngae, khof oer-euq lafkhoer aqjox-aer pyeuf-awr, khof shuif-eu lafkhoer aqdui aqjox-aer pyeuf paq nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae khawf, aqdui maernmr tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr lar kar-eu. Dzeurlar ngae aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf muiq-eu maqngeur. Arlawq, yawqghaq navluf muiq-eu maqngeur-a, yawqghaq navluf doer-eu taef-aer maqngeur-a. Muiq-eu jav lof-aer doer-eu jav, doer-eu jav lof-aer muiq-eu jav. Dawq ngaeq dawq tmr mr-eu maqaer, aqdui myav haw-eu maqaer, aqdui mr-eu shar-eu jeq-anr tafler-awr nae maqaer, ghawqmya jeq aqdui-euq lafkhoer javluf mae. Teumirnae aqdui khof shuif-eu lafkhoer tiqpov parya daef urler-eu mirnae, aqduimaf yawqghaq navluf aqjox janr nae maeqhu paw yawdaef daeflef paq nga. Dzeurlar ngae khof oer-euq lafkhoer aqdui jawrluf ngae aqjox daef ya le. Khof yawshuif-eu lafkhoer aqdui daef urlar daef urler ngae, maeqhu paw tiqghov khof lanni taef-aer maqngeur, maeqhu paw daef davlef aryamq lafkhoer aqjox-aer bipyeuf yaf paq nga, aqjox pyeuf paq nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq sharsawr-awr dzawgeuf mawf mir-a. Teumirnae khof shuif laer aer-eu garkawv-anr nae aqdui sharnoeq lar-eu nar, khof yawshuif-anr urler-eu mirnae aqjox-aer noeqluf-eu le laer aer-awr nae, uqdzan taq-awr nae maeqhu paw aqdui sharnoeq lar kar-euq. Khof yawshuif-eu lafkhoer urler-eu mirnae, nawq-anr aqjox noeq nya, ngar aqjox noeq nya laer aer-eu garkawv deuq-anr tafler-awr nae aqdui sharnoeq lar ngae, yawbae tiqdawq-eu lafkhoer smrdawq oeqdawq arghaqni laer noeqtaq-euq lawma. Aerkhawf, smrdawq oeqdawq laer aer-eu teu-aq, aqdui irjir nya law-euq maqsiq, maqir jir nya law-euq maqsiq, maqir jir nya law-euq khawf, aqdui ha irkeuv nya gar keuvni aqdui irkeuv-awr nae, aerlawq aqdui dzawgeuf yaf ma. Haeq-eu gar dzeur yaf-euq jeq-anr nawq-anr aqjox noeq nya laer khof yawshuif lafkhoer urler ngae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawbae tiqdawq-eu lafkhoer dzeur yaf-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Dzeur yaf-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf lar ngae, arlawq, Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8-anr nae-euq 10-euq lafkhoer aqdui hawlar ma. Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8-anr nae 10-euq lafkhoer aqdui hawkeuv lar ma. Yawnyir 8-euq lafkhoer aertaq-euq, nuima paer-eu, nuidav dav-eu, aqcawq-anr yawdoer janrmawf-eu, heudeuq-anr nawmaf byaercaev caev-awq. Aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu jeq hawr-eu, jawf duidui-eu dawq ngaeq-eu jeq, nawmaf-euq khaqmae-anr taqpar bidov lar. Ghoeq, tiq ghaq tirghaq jaqmyawf taqpar myawf. Aqjeq mirnae aernar, nuima yawoer hawr-eu, mr-eu shar-eu yawoer jeq-anr nawmaf laedzae ghaq-euq mae. 10, nuima yawshuif-anr nawmaf dmpar ghaq-euq mae. Heu-aq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer nawmaf tiqbyan tiqlof bisiq nyalar-eu gharduq, aqyawf-euq aqghaer-anr durlarni aqmyanluf yawshuif bi parlar luf-eu tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu mae. Haegar aqdui hawlar ngae, yaef hawr-eu ghoeq-anr aqdui hawlar ngae, Jarlif-eu lafkhoer aertaq-euq, aqdui teumirnae uqshoe dzer yaf khof yawoer-euq lafkhoer aqdui jawrluf ngae, aqdui pyeufluf-eu, aqdui daefluf-eu, aqdui mrluf-eu, aqdui ngaeqluf-eu dawq mawrlar-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, nuima paer-eu, aqcawq-anr nuidav dav-eu, aqcawq-anr yawdoer janrmawf-eu, smr jeq hawr-eu, aqcawq-anr dawqdoer ngaeqdav-eu, hawr-eu jawf duidui-eu ngaeq-eu tmr-euq, heudeuq maeqhu paw daefle-eu aryamq lafkhoer taqpar bidov lar lawr. Nuima yawshuif par kar-eu laer aqdui maernmr naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Nuima paer-eu jeq jav nar, nuima paer-eu jeq-anr byaer-awr, khofshuif-eu lafkhoer aqdui daef urler ngae, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq nuima yawshuif nanqyurni ghae-eu jeq aqdui dm davlef kar-eu, aqdui dm davlef kar-eu laer aer teu-aq, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer saqdaef saqnar-anr nae aqdui aqjox mrpaq nga yawmuiq jeq, aqcawq-euq maeqshi nuima paer-eu jeq maqbi jav, aqcawq-anr yawdoer janrmawf-eu jeq maqbi jav, khoerdeuq dawqtawvluf-anr byaerdzae jir yaf-awr, aqdui aqcawq-anr jaqmyawf myawf-eu jeq jav nar khawf, jaqmyawf myawf-eu khoerjeq dawqtawvluf-anr khawf byaer-awr, maeqhu paw Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui mr davlef kar-eu, aqdui daef davlef kar-eu, aqdui aqkaqzaq-eu dawq jav lof-aer, tsawr puqle nar dawqghoer tmr-eu laer, tsawr puqle nar dawqghoer tmr-eu taef-aer maqngeur. Aqmyanluf ghoer-eu jeq, gaq-eu jeq, dzeurlar ngae yawdoer janr-euq jeq-anr khawf, aqdui byaerdzae jir yaf-awr nae, aqmyanluf maeqhu paw daefle aryamq lafkhoer-aq, gaq-eu jeq anr-awr, yawdoer ngaeq-eu jeq khawf, dzeurlar ngae yawdoer ngaeq-eu jeq jav-euq khawf, khof oer-euq lafkhoer byaerdzae jir yaf-awr, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq nuima yawshuif dmqpar ghae kar-eu laer, aqdui-euq maernmr naeq-aer yawbae tiq hmq-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, dzeur yaf-eu deuq-anr byaerdzae-awq laer aer-eu jeq-anr tafler-awr nae, nyiqdawq tiqdawq aqdui parya aer nar, maeqhu paw aqdui-euq gharduq Miqyaer garkawv kawv taq jir mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maeqhu paw khofshuif-eu lafkhoer yawdaef daef davlef-awr, khofshuif-eu lafkhoer daef urler ngae aqjox-aer ya pyeuf-eu, aqjox-aer ya daef-eu, aqdui-euq nuinoeq maqngeur-eu, aqdui-euq nuikhanr maqngeur-eu, aqjox-aer yajanr-eu garkawv, aqjox-aer yadaef dzaq-eu garkawv, aerlawq, Miqyaer aqyawf aqdui-euq gharduq garkawv kawv taq jir mae. Teumirnae dzeurlar ngae myawf-eu jeq, jaqmyawf myawf-eu jeq jav khawf byaer-awr, maeqhu paw Miqyaer aqjox-aer aqdui-anr nuima tsaq-eu nga, Miqyaer aqdui-anr aqjox janr nae nuikhanr shir-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq lar ma. Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 29 yawzaq 11, maeqhu paw aqdui-euq gharduq Miqyaer laeqhmq taq jir mae, aerlawq, garkawv kawv taq jir mae laer aer gar tafler-awr nae, aqdui hawlar ma. Yeqlaqmir-euq sanqbof lafkhoer yawhuiq 29 yawzaq 11-anr aertaq-euq, ngaq nae nawmaf gharduq garkawv kawv taq-eu jeq-anr ngar taef-aer siqnya-eu ma. Nawmaf-anr maqbi shaq maqbi zanq ni bidaef dzaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar za-eu arnan aryamq bi keuvle-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-euq ngar tiq ghaq taef-aer siqnya ma. Teumirnae maeqhu paw aqduimaf yawdaef daeflef-eu laer aer-ar yaq, arlawq, aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer aqdui-euq gharduq, aqdui-euq khoertav, aqdui-anr maqkeuvle, aqdui-anr maqpyeuf lar-euq minav-aer, maeqhu paw aqdui yawdaef aqjox yadaef-eu, aqjox yabi pyeuf-eu garkawv, Miqyaer aqyawf nae kawv taq jir nga laer mawrlar-eu mae. Jarlif-eu dawq lafkhoer, ngaq nae nawmaf gharduq garkawv kawv taq-eu jeq-anr ngar taef-aer siqnya ma. Sanqpaq Miqyaer, nawmaf maeqhu paw yawdaef yadaef le gharduq aqjox yapyeuf-eu gharduq garkawv, nawmaf maeqhu paw aqjox yabi daefdzaq-eu garkawv, dawqtawvluf ngaq nae kawv taq-eu-aq nawmaf maqsiq nya. Nawmaf maqmawr jir nya. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer siqnya le laer. Ngar taef-aer siqnya ma. Nawmaf-anr maqbi shaq maqbi zanq ni bi daefdzaq lar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar za-eu arnan aryamq bi keuvle-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-euq ngar tiq ghaq taef-aer siqnya ma. Daefdzaq lar-eu garkawv maqaer, aqdui tsawrhaqzaq tiqjeq noeqtmq khar maqza-aer yawdaef daefluf-eu maqaer, dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer nawmaf noeqtmq khar za larni ngar janr-eu gharduq, ngar laeqhmq taq jir ma. Teumirnae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq aqdui-euq myavnae maqmawr nya. Aqdui-euq myavnae maqmawr nya, aqdui-euq nuinoeq nae maqnoeq mir nya. Miqyaer aqdui gharduq aqjox laeqhmq taq-euq nga, Miqyaer aqdui aqjox bipyeuf mawf-eu nga laer aer-eu garkawv aqdui maqsiq nya. Teumirnae, Miqyaer bipyeuf mawf-eu jeq, aqdui maqsiq jir nya-eu baqdanae, lof-aer mar-iq, aqdui khof yawshuif-eu lafkhoer daef urler ngae, aqdui aqjox daef paq nga, aqjox bipyeuf paq nga. Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu aqgeu jeq nga. Miqyaer nuikhanr shir aqgeu jeq nga. Miqyaer geufmawf-eu jeq-aq, Miqyaer geufmawf-eu jeq-aq, uqshoe Gawrlawr saer-eu sanqbof lafkhoer aqduimaf nae guidzeur yaf-euq lof-aer, Gawrlawr saer-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10-euq lafkhoer aertaq, nuima yawshuif-anr nawmaf dmqpar ghaq-euq mae. Heu-aq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof bisiq nyalar-eu gharduq, aqyawf-euq aqghae-anr durlarni, aqmyanluf yawshuif bipar larluf-eu tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeuflarni, bae-euq yawsanr ghaq-euq nuima-anr tsaq-eu, bae-euq yawsanr ghaq-euq nuikhanr shir-eu jeq pyeufnya ni, Miqyaer aqyawf-euq aqghae aqduimaf dm taq-awr, Miqyaer lof-aer ghae-eu nuima nanqyufni taq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer anr ngae, Yeqlaqmir-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq, aqyawf nae garkawv kawv taq-eu jeq-anr aqyawf taef-aer siqnya-eu mirnae, nawmaf-anr bishaq bi maqbi shaq maqbi yanq ni bidaef dzaqlar gharduq maqaer, noeqtmq-eu jeq gharduq maqaer, ngaq nae laeqhmq jir taq ma laer, Jarlif-eu lafkhoer hawngae mawrlar-eu mae. Smr hmq tiq hmq ya aer nar, Miqyaer-anr noeqtmq-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq yawqjeq navluf-eu khoertav ghaqshuif lanqlar mae. Miqyaer-anr noeqtmq-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-eu khoertav, Miqyaer-euq ghaqshuif aqdui-euq aqdui-anr lanqlar taef-a. Teumirnae Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer haeq laer aertaq, Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 40 yawzaq 31 lafkhoer aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq ghaq yawshuif par anrlar-eu mae. Khaqdzer zaw-eu lof-aer aqyawfmaf turlar-awr, caevcoeq coeq ngae ghaqdoer maqdoe-aer, garma can ngae ghaq teq ir-euq maqbaw-a. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq taq-eu, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu, aqyawf-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer pyeufnya-eu jeq nga laer aernar, Miqyaer aqyawf nae garkawv kawv taq jir-awr aqyawf nae laeqhmq taq jir-euq ma laer aer-eu mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq meuq lafkhoer hawngae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, ghaq yawshuif lanqlar mae. Teumirnae aqduimaf maeqhu paw yadaef lef-eu ghaq yawshuif yanya ni, ghaqlanq, Miqyaer nae lanqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui zanya ni, Miqyaer-euq nuikhanr, Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr aqdui yawdaef daef ngae, aqdui ghaq baq ir-eu maqbaw-a, aqdui ghaq teq ir maqbaw-a. Bidzaq bidawr-eu gharduq, Miqyaer aqduimaf-eu gharduq laeqhmq taq ma laer Yeqlaqmir-euq sanqbof lafkhoer aqduimaf aernaeq laf-eu lof-aer, teumirnae aqduimaf khof shuif-eu lafkhoer daef urler ngae, maeqnan paw dzeur yaf-eu jeq-anr taef aqduimaf maqhaw khof-aer, maeqhu paw jav-eu deuq-anr aqduimaf haw khof-awr yawdaef daef davlef kar-euq. Jarlif-eu dawq-aq, yawf ngaef maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu dawq heu-aq, aqdir aqmar aqdui jancoer paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq ghaq yawshuif anrlar taef-a. Nawr Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr nawr ghoe nar, Miqyaer nawq-anr ghaqshuif bifnaeq laf-awr, nawr yawdaef daef-eu, Miqyaer-euq lafkhoer coq-ir-eu jeq-anr maqya daq ni, Miqyaer lafkhoer ghaq baq-ir-eu jeq-anr maqya daq ni, Miqyaer nawq-anr ghaqshuif lanqnaeq laf-awr, nawr shiqshaq jir paw yawdaef daef-eu khawf, aqcawq nawq-anr hawngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shir-eu jeq nawr anrlar, Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer khawf, nawr ghaq maqteq ir-aer, nawr garma can ngae khawf, ghaq baq ir-eu maqbaw-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf lafkhoer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer ghaq aqjox-anr anr mar-iq, Miqyaer-euq ghaq nawq-anr bifnaeq laf. Miqyaer aqyawf aqjox-aer pyeuf mar-iq, Miqyaer aqyawf aqdui-anr khoerlof-aer bipyeuf mawf mae. Teumirnae aqyawf gaq-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer aqyawf gaq-eu jeq-anr, aqyawf-euq nuima-anr tsaqni yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq khoertav, Miqyaer-euq ghaqshuif aqdui-anr lanqnaeq laf mae. Oeq hmq tiq meuq lafkhoer kawrkawr ir ma de. Aryamq khawf ir duidui mirnae, Miqyaer-euq nuikhanr bidaef bimr-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr kurtaq mae. Yawqha-euq nuinoeq nuikhanr maqngeur, Miqyaer aqjox nuima tsaq nga, Miqyaer aqjox nuikhanr shir-eu nga laer mr-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr kurnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Lormav-euq sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 28 aer-eu, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf-eu laer, mrluf mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer mrluf mae laer aqdui siqnya ma. Teumirnae Miqyaer nae aqdui-anr kurnaeq laf-eu, aqdui-anr ghaq maqbi teq-ir, aqdui-anr ghaq maqbi baq-ir-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf gharduq yawdaef bidaef, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr kurnaeq laf-awr, aqyawf-euq nuima-anr tsaq, Miqyaer aqyawf-euq gar mr laer taef ngaeq-eu dawq-awr, aqcawq nuima tsaqni aqcawq-anr gaqler ngae, aqcawq khawf geuf coer-eu, aqcawq khageuf coer-eu, aqcawq narhaq ngae, Miqyaer-euq dawq mir-a laer lawq, aqkaq beu tov-aer mae lawr. Or, dawq yawmuiq ngaeq-awr aqcawq nuima tsaq-eu dawq ngaeqdov laf nar beu, or, yaerdawq shardawq mir-a laer aqdui aqkaq. Khoermirnae, Miqyaer-euq nuikhanr bimr-eu gharduq, Miqyaer-euq nuikhanr bingaeq-eu gharduq, Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef bidaef-eu gharduq, Miqyaer iqnan aqduimaf kur naeqlaf-eu nga laer Jarlif dawq heugar hawngae mawrlar mae. Teumirnae aqduimaf dzawgeuf lar paq gar oe dawq lafkhoer ir ma. Tiq, dzeur yaf-eu jeq-anr byaerdzae jir yaf-awq. Nuima paer-eu jeq, nuima huiq-eu jeq, aqcawq-anr ngaeqdoer tmr doer-eu jeq, aqcawq-anr myav hawlaeq-eu jeq, jaqmyawf myawf-eu jeq, dawqtawvluf-anr aqdui byaerdzae jir yaf kar-eu. Nyiq dawq tiqdawq, maeqhu paw Miqyaer aqdui-euq gharduq laeqhmq taq jir-euq mae laer aer-eu gardeuq-anr tafler-awr nae, aqdui maeqnan paw jaev yaf-eu jeq-anr ngaeq jir yaf-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr Miqyaer nae laeqhmq taq-euq deuq-anr aqdui mawr teumir ler nyani, aqdui maernmr laejae-awr nae maeqhu paw ir ghae kar-eu. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq nuinoeq yawshuif dmq-awr aqdui yawdaef daef davlef kar-eu laer cawqjeq pyeuf-a. Smr dawq tiqdawq, Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer aqdui-anr ghaqshuif lanqnaeq laf mae. Miqyaer-euq ghaqshuif aqdui ya taef-a. Oeq dawq tiqdawq, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq Miqyaer nae aqdui-anr kurdov taq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daef ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer maqdaef ni, aqdui daef ngae Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu, Miqyaer aqyawf nae kurnaeq laf-eu lof-aer geurni, aqdui tiqkawv lof-aer yawdaef daef davlef kar-eu. Maeqbawq gm jabir keuq-awr nae, aqdui pu tsov-awr, aqdui yawf teq-awr, yawdaef daef davlef kar-eu laer, iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae aqdui ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiq ma.